Waka sérieux, pvanu ngasi ntsu idi. Déjà idi idja, ntsu usiku wa ulila. Eka tsudo andza ndji concentré nke sérieux mdjo djunda hata ndiso lila matsozi. Na mi ntsu andza nilile. Na mrehentsi ridjiviyo bo watukufu ba idi idja. Na mkeradhi. Na mkeradhi, parce qu'il y a déjà vu commentaire, quelqu'un qui m'a dit, reste sérieux. Hier, on est sérieux hier. Djana, rika sérieux. Ika tsandisa darasa sérieux, apvo mdjo djiparisa tsandiso lila. Mdjo djiparisa matsozi tsandiso roha, mi ntsu andza nilile. Mi ntsu andza nilile, ngasi harimwa idi. Mtrume hamba idi, usiku wa furaha, usiku wa udjiviwa, usiku wa utseha. Apvo kamratsi mba kani keso, amko sérieux daibi tsena. Ko mi ntsu andza nilile. Mi ntsu andza nilile. Apvo tsina ka udjo nireste sérieux. Oh, d'accord. Non, non, non. Eka djana, ma mdru andzo ake sérieux, na buwe darasa djana ngale, pvoko yo ndro ka ulila djana. Eka mdru andzo ake sérieux, na buwe darasa, il faut regarder le vidéo de hier, parce que hier, c'est sérieux. Hier, c'est pleurer. Hier, c'est frisson. Mais aujourd'hui, on est entré dans l'Aïd. Pas besoin de frisson. Pas besoin de pleurer. On est entré dans l'Aïd, on est content. Lazima ridjiviwe. Ah oui, lazima on a rigolé, parce que l'Aïd, ekutsona na kole wandja takiyemba. On a l'Aïd. Ya mdru kabante, oui, yo lazima ridjiviwe rifurahi, wadzadze mtsikubali mdo lila umalahoni leo, mtsindje hamu, yo idi, mdjiviwe pvatsina madhambi, pvatsina maasi, yekutsona pvoko mimi tsireme costume, yekutsona pvoko ndjakaza kofia. Ngono tsikaza kofia, ndjakaza kofia, apvo tsina ka udjo nike sérieux, mi ndjatsa kiyemba, na mi fundi, ndjakaza kiyemba, wa ngono tsikaza kiyemba. Non, non, j'ai pas mis de kiyemba, moi. J'ai pas mis le kofia, moi. On est, aujourd'hui, ngarandzo ritsehe mbapvi ridjiviwe. Rimwelezeni zabidi rifanye idi, ridjiviwe, ritsehe, na furaha, na raha. Oui. Ridjiviwe na furaha, na raha. Kutsona kwata tsireme costume, comment tu vas dire, c'est costume. Il y a une nouvelle génération, là. Une nouvelle génération, là. D'accord ? Ayi, ayi zo bo watukufu. Yapvo rika harimwa ze ndrongoo za ununia eshele rimwelezeni namna ridjoka uswali idi, ridjo mwambiani za sa tsena bo watukufu. Ayizo e idi, ngandzo mdru atriye nia, ndo tso hamba uswali swalata al-Eid. Ngamswali e idi, ngamswali e idi. Bas, Allahu Akbar. Tsi mpaka utsonunia zindji, hauka eka ngolomba hindru, mdru kadonuna zindji. Haunambie eka ngamlao, nyi donunia zindji uka, ngamnunio, nile maele yanu, afa mdjo unga mtuzi, alafu nunge madapu. Nyi donunia izo pia, nyi dotsa izo pia. Uka eka tsile maele yanu, oye ntibe ihisa. Nyi donunia izo pia, nyi ununia izo pia. Uka mpaka utsonunia zindji uka, ngamlo maele yanu. Wodo hamba izo. Uka eka tsile maele yanu, amdjo unga ntambi. Nyi dotsa izo. Uka ngamdjo unga madaba, ye madaba ihisa, amdjo unga ntsuzi. Nyi donunia izo tsena. Eka tsitaza ntsuzi, ngamdjo rudi, nitriye mtuzi ndri, wa pwapwayi. Nyi donunia izo pia, nyi dotsa izo pia. Eka mtuzi wa pwapwayi uhisa, amdjo rudi tsena, nitriye mtuzi wa sosi. Nyi dotsa izo, alafu eka sosi ihisa, amdjo rudi tsena, nitriye o mtuzi wa nyama. Alafu eka o nyama uhisa, amdjo tria o mtuzi wa putu. Eka o putu uhisa, ndapvo ndjo utriya le dziwa, le dziwa lehidja, amdjo tria ndjizi. Nyi donunia izo pia. Wetsu tso hula, wetsu tso re bismillah wala. Wetsu re bismillah huli basi. Wetsu amba bismillah, ngamlomba maele huli, c'est fini, zisi. Hawe do kantsi wetrania izo pia, udo kantsi wenunia uka amlo mayele ya na mtuzi na madaba na ntrini. Alafu donunia izo pia. Alafu udo amba ka, eka tsikura mdjo zi, eka ndjakura mdjo ndjeza tsena. Udo amba izo pia, uka eka tsikura mdjo ndjeza, eka ndjakura. Udo nunia izo, izo tsi mpaka uswalio, mpaka utsoandisa mjarada. Mpaka utsorenga feya kamili, utsoenda wandzishi woka, bofu namna ndzishiye, namna ndjoka ununi. Eba ngandzo ununi ya ndri tsena. Ngamswali idi, c'est fini. Ngamswali adhuhuri, Allahu Akbar. Ngamswali lanswiri, Allahu Akbar. Apvo ikiri. Imamu al-Bukhari nde yazamba, harimwa hadithi, Imamu al-Bukhari hamba ukana, كان النبي صلى الله عليه وسلم, hakaya Mtrume صلى الله عليه وسلم, يدخل في الصلاة مكبرا, eka ngundjiyo yaswali yetsodja ne takbir, Mtrume yetsodja ne takbir, hamba Allahu Akbar, haswali. Allahu Akbar, haswali. D'accord. Ayizo bo watukufu, yapvo basa, sheleze dakika, tsudjepveza zisa, banga tsina na ndrongo wendji, na ndzuri pveza nambe, na ze dakika ngizo ntsashi, ze dakika, il reste un peu. Ayizo ngotwenia, uka ngamswali Eid, nisiswali Idi, nisiswali Eidi, je fais la prière de Eid, Allahu Akbar. Un. Et deuxième chose, après, ngodjo hamba, ngodjo dja na takbir sept fois, sans le takbiratul ihram. Pvwatsina e takbiratul ihram. Raha wedja dja na ye takbiratul ihram, après he takbiratul ihram, ngodjo dja na takbiri e premier raka'a sept. Zo uka sept takbir. Ze sept takbir, ngizo saba. Pvatsina ila ya ufunga. Ila ya ufunga, Allahu Akbar, yo ne compte pas. Yo ketsu waziwa. D'accord? Eka ngo ufungo, ngodjo amba Allahu Akbar, ila kayiwaziwa. Ila kayikontiwa. Kayitsu kontiwa, kayitsu waziwa ila. Halafu, eka usa ufungu, ngodjo hamba Allahu Akbar sept fois. Sept, sept. Ngodjo amba usa ufungu, Allahu Akbar. Usa ufungu, après ngodjo hamba takbiri sept. Allahu Akbar. Ngodjo djo udo djuse mihono, ngodjo djo utsi djuse. Zo mbili yo ukiri. Ye madhhabi Shafi mdru djuse. Ye madhhabi Ahmad mdru kadjuse. Hayizo, ngapvo madhhabi wako mdru kadjudjuse, mdru kadjuse mihono, ze takbiri zadunga pvala, ze mfukare izo, mdru djo haka kadjusa ye mihono. Ze takbiri sept izo. Ngapvo madhhabi wako mdru djusa, apvo wende udjuo. Eka ngodo djusa Allahu Akbar, Allahu Akbar, wende ugo djuso, wende udjuo. Eka kutsuandza udo djuse mihono, ikiri tsena. Zo mbili zikiri. Hayizo ngodjo hamba sept fois e raka ya mwando ila wafunga, wambe Allahu Akbar. Uziye mbapvi, mna respiration, utsifanye fidjo. Urudi wambe deuxième fois, Allahu Akbar. Deuxième fois. Urudi wambe trois, Allahu Akbar. Troisième fois. Après, Allahu Akbar, quatrième fois. Après, wambe Allahu Akbar, cinquième fois. Après, Allahu Akbar, sixième fois. Après, wambe Allahu Akbar, septième fois. Après ze takbiri sept izo, ngodjo some Fatiha. Après le sept takbir, tu lis Surat al-Fatiha. Baanda vavo utsoswali, utsosoma e Suratul Fatiha. Eka usa usome Suratul Fatiha, utsosoma e sura udjo ushinda. Sha ye sunna, le sunna, e première rakaa, usome Sabbih isma rabbikal a'la. E raka ya pvili usome Hal ataka hadithul ghashiya, c'est le sunna, mais c'est pas obligatoire, mais c'est sunna. Hayizo ye sunna, eka mdru hashindi ngudjuo, ye raka ya mwando, le premier rakaa, baanda heze takbiri saba, baanda he Fatiha, mdru yasome Sabbih isma rabbikal a'la. Yo nde sunna. Halafu e deuxième raka, eka mdru asome Fatiha, mdru yadjane Hal ataka hadithul ghashiya, yo sunna. Mais c'est pas obligatoire. Si tu connais pas, même Qul Allahu ahad, tu lis. Même Qul a'udhu bi rabbil falaq, tu lis. Même Qul a'udhu bin nas, tu lis. D'accord ? Eka kutsudjuwa Sabbihi, kutsudjuwa Hal ataka, ngodjo soma yo udjuwa. Eka wo udjuwa Qul a'udhu bi rabbil falaq, ngodjo soma yo. Eka wo udjuwa Qul huwallahu ahad, ngodjo soma yo. Eka wo udjuwa Qul a'udhu bi rabbin nas, ngodjo soma yo. Ngodjo soma embapvi udjuwao. E raka ya mwando usome udjo udjuwe sura, e raka ya pvili usome udjo udjuwa. Wale hadisi. Halafu ye deuxième raka. E raka ya pvili, eka risa ritimizi e raka ya mwando. Risa ritimizi e raka ya mwando, rende ridjuha ngarihima, risa rihimi, raha wedjandise Fatiha, mdru udjana takbiri ntsanu, cinq takbir. Le deuxième raka, quand tu, après le premier raka, et le deuxième raka, quand on debout comme ça, Allahu Akbar, tu vas répéter cinq takbir avant le Fatiha. Yapvo msamwelewa, e raka ya pvili, eka risa rilawa sijidani, ye premier raka, e raka ya mwando, risa ritimizi, mdru asa hadjuha. Eka mdru asa halawa rukuni hadjuha, yapvo baanda udjuha, ufungua, ula udjuha, Allahu Akbar, ufungu. Ila ketsuwaziwa, ka ila nde ya ufunga. E ya ufunga, ila kewaziwa. E takbiri ya ungiza dja Allahu Akbar ile, ile kaitsu kontewa. E ya mwando hula ketsu kontewa, inu ya uhima, inu ketsu kontewa harimwa ze cinq. Halafu eka usa ufungu Allahu Akbar, le deuxième raka, Allahu Akbar. Après, tu vas dire Allahu Akbar cinq fois. Baanda wasa wadjuha wahime deuxième raka, Allahu Akbar, ufungu. Halafu ngodjo hamba Allahu Akbar, un. Allahu Akbar, deux. Allahu Akbar, trois. Allahu Akbar, quatre. Allahu Akbar, cinq. Après he cinq, wandise Fatiha. Après le cinq takbir, tu vas lire Suratul Fatiha. Ngodjo soma e Suratul Fatiha, eka usa husomo ye Suratul Fatiha, yapvo randzi usa usome Fatiha, husome sura udjo ushinda, eka ngodjuwa Hal ataka usome, kutsudjo usome sura udjo ushinda, baanda yapvo utimizie swala, ure salam, apvo idihisa. Yapvo yambwe idihisa. Bof, eba ninu nde maamuma, au nde imam, pia. E inu nde imamu, au nde yo pia. Reka ngawe imamu, reka ngawe maamuma. Yinu reka mdru nge imamu. Reka mdru nge maamuma. Reka mdru ngu swala yedje. Reka mdru ngwa solo wendji. E idi yo ide idi. Iyo c'est l'Aïd. Si tu es seul, tu fais la prière seul, tu fais ça comme ça. Si tu es imam, c'est comme ça. Si tu es ma'moum, c'est comme ça. Si vous êtes en djamaa ensemble, c'est même chose. Si tu es seul, c'est même chose. Pas de différence. Hayizo inu kayitsina différence. D'accord ? Si tu fais toi seul, ma sœur, ou ma mère, ou mon frère, si tu fais comme ça à la maison, c'est même chose. Si à la mosquée, c'est même chose. Hayizo eka mdru ngu swala yeshe, nde namna iyo wiyo. Ntsandza nirépété haku tsena. Eka mdru ngwa swaliyo pvwadzima, nde namna iyo wiyo. Eka ngawe imamu, nde namna iyo. Eka ngawe maamuma, nde namna iyo wiyo. Iyo nde namna ya uswali idi bo watukufu. Yapvo apvasa msamwelewa bo wanashe wahatru. Msamwelewa enamna mdjo uswali eyidi, wala wadjo udjuwa wende waswali harimwa ze terrain, wende, wadjo udjuwa wende misihirini, wende, owatsodjo udjuwa, wadjo uswali odahoni. Mdru tsinambiye ukana, ne dis pas ma sœur, mdru mdzadze au mwanamshe wangu tsinambiye ukana, mi ndja swali idi ya wakati kandza nelehe meza, tawe meza, iyo randzi uswali ze raka mbili, ba iyo 5 minutes. Même pas 5 minutes, iyo 10 minutes. Utsikubali wandru waswali idi, wa urantsi uka wende mdru wa djosi. Utsondja djosi opana hata basi. Na mkerasi. Utsorendo uke haza ho djosi. Ndo utsondja djosi la ulekeza sambusa, ye ntswa idi, na djosi la ulekeza tirimosi. Karadhi, uswali idi. Renga mna 10 minutes sans djosi. Prendre 10 minutes sans djosi, et tu fais l'Aïd. Tu fais l'Aïd. Et après l'Aïd, tu continues votre djosi. Tu continues votre djosi de préparer le manger. D'accord ? Hayizo, mdru nake radhi yarenge wana 5 minutes au 10 minutes, mdru yaswali idi, nge udo eleha ze latabu izo. Au uwelehe ze latabu izo, uprofite uhundre mba wakati uswali idi, nge mdru enda mwekaribisa wandru mwela zindru, olwa bo mdzadze hau, olwa bo mwanamshe hau, hayizo iyo nde numéro ya sasa. Hayizo, utsahari waswili eshele ze dakika tsidjo enda zihisa, parce qu'il reste quelques minutes, ze dakika zibaki ntsashi. Apvasa inu ngarendeleao ndrongoo ya sa tsena. Yapvo ezahe idi risa rimwelezani, ezahe idi neze takbiri. Numéro 8, e ndrongoo ya pvili tsena. Numéro 8 bo watukufu. Numéro 8. Eyidi ngedjo ka uswaliwa saa ngapvi bo watukufu? Eyidi wandru uswali saa ngapvi? Ngapvo uzisa pvala ka eyidi ngedjo ka uswaliwa saa nga. Eyidi ya uswaliwa eka le djuwa lisaliwala, pvwapviri 20 minutes au 30 minutes. Yapvo Farantsa ngapvo wadjo ka uswali 7h45, ngapvo wadjo uswali 8h, ngapvo wadjo uswali avant, hayizo, hayini mahala ngwaona wakati. Omuhimu eka le djuwa liwala, pvwapviri 20 minutes wandru uswali. Iyo ndo wakati wandru wako swali idi, eka le djuwa lisaliwala. Eka ngapvo mvua le djuwa kalidjawala, wandru contre ka, wandru tso uzisa ka, epvala le djuwa lambilwa ngaliwala saa nga. Wandru djuwa ka le djuwa, ngalidungo wala pvasa, yani 6h, basi eka ngaliwala 6h, apvo ngwadjo uswali 6h20, au 6h, le djuwa pvasa, ngalidungo wala 7h, apvo ngwadjo uswali 7h20, au 7h40. Apvo le djuwa ngalidungo wala 7h30, apvo ngwadjo uswali 8h, au 8h moins le quart. Hayizo iyo nde namna ya uswali eyidi, nde eka le djuwa lisa, ndo wakati le djuwa liwala mbo ishraq, eka le djuwa wakati wahalo liko wala udja, pvwapviri 20 minutes, au 30 minutes, wandru uswali, kapvatsi tabu. Eka mdru arate elera ila mbapvi, apvo ngedjo ikiri. Eka urate 20 minutes avant, eka urate 20 minutes après, kapvatsi tabu, ya swala idi ikiri. Eka mdru ngwa swalo 7h, huswali 7h20, apvo ikiri. Eka mdru ngwa swalo 7h30, huswali 7h40, apvo ikiri. Eka mdru ngwa swaliyo, mathalani wandru ngwa swaliyo 8h, huswali 8h30, apvo ikiri. Hayizo ngapvo tsa wala waka ngwa swaliyo 8h30. Ngapvo tsa wala walo, wala amba ngwao Brest ya Limoges, ngwa swalo 8h30. Hayizo apvo ni wandru ngwaona, wala walo Limoges, ngwa swalo 8h30. Apvo ngapvo waswaliyo 8h. Hayizo ngapvo waswalo 8h, hauka le djuwa lo uhomo, ngapvo ntsi wadjo uswali 7h, hauka iho, le tasi ngalidjo ona kabula. Hayizo apvo wandru wendji, Farantsa, ngapvo wadjo uswali 8h. Il y a des gens qui vont faire 8h. Il y a des gens qui vont faire 8h30, ngapvo wadjo fanya 8h30, ngapvo ntsi zindrwadji, wa uswali 7h, ngapvo wadjo fanya 7h30. Hayizo, he namna he le djuwa no mahala ndrwaliyo, madama Farantsa, le djuwa lo uhomo lawa. Ma le djuwa ngalihama uroha, apvo wandru ngwadjo handisa ndrongoo za 8h30. Apvo Farantsa, le djuwa, tout le temps c'est retard. Le djuwa Farantsa le uhomo roha, le djuwa le uhomo uroha. Yapvo randzi ngale homao uroha, yapvo ye idi Farantsa yo handisa 8 heures. Ça veut dire en France, il va commencer à 8 heures. Si vous avez fait le Eid 8 heures, en France, c'est bon. 8 heures 20, c'est bon. 8 heures 30, c'est bon. 8 heures 40, c'est bon. 9 heures, c'est bon. 9 heures 10, c'est bon. Mais c'est pas 10 heures. Sha pvo, yo tsi 10 heures. Wandru kwana uswali idi 10 heures. Non. Yapvo eyo, wandru ngwadjo handisa reka 8 heures, reka 8 heures et demie, reka indrini, wandru ngwadjo fanya. Ngapvo wasa tsena wadjo uswali na kabula uka Farantsa. Yo différence. Mdru atsudjo amba ka bo fundi, tsabu mahala fulani ngwaswalio 6 heures et demie. Ah, sha nda wao. Hauka iho le djuwa ngaliroho na kabula. Yapvo Lyon, ina mna wadjo uswali idi, kena uka sawa na Marseille, hauka Lyon différence. Brest, yapvo ngedjo uka différence na Paris. Hauka Brest, e magharibi, 23 heures. E magharibi ya Brest, ngao 23 heures mwe, e magharibi 23 heures. Yapvo wandru waswalio e magharibi 23 heures, yapvo kwatsi sawa na wandru waswalio e magharibi 21 heures. Hauka pvo Marseille ngwaswalio 21 heures e magharibi, apvo ya subuhi hao ngedjo una kabula. Haizo, yapvo haina wandru ngwaona o wakati e namna le djuwa liwalao. Yapvo Paris, ngwaona wakati uka le djuwa hunu Paris lo uwala saa fulani, apvo ngwaswalio 8 heures, ya 8 heures et demie. Hula fulani, ngwaswalio 9 heures, uka le djuwa lo uhomo. Mahala fulani, ngwaswalio 6 heures et demie, uka le djuwa lo upveza liwala, au ngwaswalio 7 heures, uka le djuwa lo uwala. Iyo nde namna he différence, msamwelewa. Ritsiletse ya kubwa watukufu, sheleze minutes tsudjo pveza zihisa, bo watukufu ze minutes, comme ça, on peut prendre beaucoup de temps, esheleye ritsidjo letsa o wakati. Baada pvo ngaridjo continuer basi rimvumbuliyeni mna kisa wa woyi wambwa Sahibatu Shikali, na woyi wambwa Al-Khidhri, esheleye ritimizi e darasa yahatru ridjo mbuliya. Haina mdru ulo na suala, ngaridjo urenga masuala leo. Leo ngaridjo mnikani 4 minutes, 3 minutes ya urenga masuala. Ngaridjo humnikani 4 minutes au 3 minutes ya urenga masuala. Ye ulo na suala itsoka ulo ntsi ngudjo djuwa yalipvehe oharimwa e numéro téléphone, 07 53 45 21 42. Ye ulo na question, lahusu e Ramadhani, lahusu e Idi, ye ulo na question, ngudjo djuwa yauzise yapvehe message, ngudjo djuwa yapvehe message oharimwa e numéro téléphone 07 53 45 20. Ngaridjo udjibu masuala hanyu wakati unu, karitswandza rimladzeni wakati mwindji. Donc, o wanashe hatru rimwambiyani, ukana apvo eka wandru waswali Idi ye djumwa, yapvo e samedi wandru ngwandisao e 6 Shawwal. Eka wandru waswali e Idi maudu djumwa, vendredi, yapvo ye 6 Shawwali ngaidjo handisa ye samedi. Ye 6 Shawwali, o muhimu mndru yaswali e 6 Shawwali o mwezi wa Shawwali. Tsi mpaka nde ze ntsu sita za mwando. Écoutez bien. Le 6 Shawwal, c'est pas obligatoire le premier jour. C'est pas obligatoire. Mais le important, 6 jours dans le mois de Shawwal. Yaani, ye 6 ya Shawwali, iyo tsi mpaka mndru atsozifunga ze ntsu sita za mwando zila. O muhimu, ye important yahayo, ndo wandru funga ntsu sita o mwezi wa Shawwali. Reka ngozifungo mwandoni, reka ngozifungo pvo harimwa mwezi, reka ngozifungo o mwiso mwa mwezi. O muhimu, ye important, mndru yafunge ntsu sita o mwezi wa Shawwali. Sha e maana, wandru wakupveza wazifungu o mwandoni, e maana wandru watrende wafungu o mwandoni, hata wandru wadjo uswali Idi wandru wakontinye, e maana, ndo uka mwanadamu eka hasa hazoweya ndiso hula, yapvo mlauliye wambe bye bye. Eka mwanadamu ngodjo mndru yatsuka ula mwezi wa kamili. Eka hadja hakontinye ntsu ya pvili mwa Idi ngutso hula. Hadjitina projet, hadjitiniya article, uka ngudjo funga ye 6 pvo harimwa mwezi, au ngudjo funga ye 6 o mwiso mwe mwezi wa Shawwali. Iyo projection. Iyo yo hambwa projection. Tsena iyo projection swafi. Iyo ya ndrabo swafi. O wendji wako utaye projection iyo. Yo tsi projet, iyo hambwa projection. O wadungo taye projection iyo ka, mais le sunna, prophète il a dit, Shawwal, même après 15 jours, je fais. Même le dernier jour de Shawwal. Oui, c'est vrai. Même dernier jour de Shawwal, c'est vrai. Mais toi, tu es sur toi. Quand tu commences de manger le deuxième jour d'Aïd, tu commences tous les jours. Tu manges matin, après-midi, tu manges le, comment on va dire le matin ? Hein ? Au carré, hein, tu manges. Quand tu commences le deuxième jour d'Aïd, et tu commences, tu manges matin. Comment on va dire le matin ? Comment on va dire le petit déjeuner ? Quand tu es habitué, quand tu as commencé de habituer le petit déjeuner matin,